Tere armas teekaaslane, kuulama kogema külluse kaardilugemist. See lühike kaardilugemine on spetsiaalselt neile, kes sooviksid aru saada, mõista ja taibata, mil moel oma elus edasi toimida selliselt, et sellest oleks kõrgeim kasu nii endale kui ka teistele. Mina usun selles, et meie elu eesmärk ei pea olema mitte raha taga ajamine, vaid see, et me teenime inimkonda ja kui see raha aitab meil inimkonda teenida, siis see on täpselt samavõrd kasulik ja hea ja vägagi teretulnud nähtus. Eks siis raha energia ei ole midagi koledet, halba ega räpast, vaid see, kuidas me seda kasutame, sellest sõltub see, kas ja kuidas selle toime meie elus olla saab. Igatahes praegu oled sina kutsutud kindlasti oma elus kogema küllust rikkust, selles ma absoluutselt ei kahtle. Küsimus on selles, kas sa oled endaga kokkuleppe teinud, kuidas sa seda kogeda endal lubad, sest et inimesed saavad vastu võtta küllust sellest kohast, kus nad lubavad endal seda tulla. Et kui sa tunned, et mingi asja ei ole sinu jaoks õige, siis sa sellest kohast ka küllust vastu võtta ei saa. Näiteks mina olen tähele pannud huvitavat tendentsi selle kohta, et mulle näiteks mingisugused külluse loomise viisid absoluutselt ei sobi ja siis nad ei lähe ka minu elus voolama. Ehk minu tee selles kehastuses on olnud näiteks see, et küllus saab minu ellu voolata, kui ma teen seda, mida ma armastan ja mitte ei tee asju sellepärast, et raha saada, vaid sellepärast, et ma armastan neid teha ja siis inimesed armastavad neid ka vastu võtta. Ja minu külluse voolamine käib nii. Aga ma tean, et vanal ajal oli vähemalt inimestel oli võimalus selliselt rahaküllust luua, et lihtsalt teha asju selleks, et mingit raha saada. Ja ma tunnen, et me hakkame kogu inimkonnaga tulema sellisest mentaliteedist tegelikult välja. Ja kuidas siis sellesse külluse voogu astuda, et raha ei ole ju lihtsalt rahaküllus ei ole ju ainukene küllus, eks ole. Et tegelikult on kõige olulisem küllus see, et meie peas, meie mõtetes ja meie olemises oleks võimalikult palju südamevalgust. Sest südamevalgus ehk armastus ongi külluse käivitaja, kui küllus ei voola, on vaja järelikult avada kõigepealt oma südames arusaamine, et aga mis kokkuleppe sul universumiga tehtud on, et kuidas sinu ellu küllus saab üldse voolema hakata. Ja seda kokkulepet saab siis iga üks ise enda südamest järele vaadata. Et mida sina oled universumiga kokku leppinud, kuidas sinuni küllus tulla saab? Mina olen näiteks kokku leppinud selle, et saab tulla läbi loomingu, saab tulla läbi selle, et mul on elukaaslane, partner, kes minu eest, meie pere eest saab hoolitseda. See on minu valik. Kõik inimesed ei pea samamoodi valima. Ja täna ma siis sinuga tahaksingi jagada sellist kolme lühikest kaardilugemist, ehk sa saaksid siis ka võibolla väikest inspiratsiooni ja juhatust selles suhtes, et mis kokkuleppe sul universumiga üleüldse tehtud on, et sa näeksid ära, et kas sa liigud praegu oma kokkuleppega kooskõlas või mitte. Ja kui sa ei liigu päris kooskõlas, mida siis ette võtta, mida universum sulle soovitab ja juhatab. Okay. Läheme siis kaardilugemist juurde, leiad kaardilugemise alguse siit video alt kirjeldusest. Esimene kaardilugemine on siis sõnumiga püha hingeõde. See kaardilugemine ma tunnen sobib hästi neile, kes on endaga jõudnud sellisesse kogemusesse, et tahaksid teha koostööd teiste mõttekaaslastega, oma, ma ei tea, sõbrannadega, oma koostööpartneritega, ehk siis sa oled selline koostöö inimene ja sa tunned, et sind hästi võiks, sulle võiks hästi sobida see, kui sa ei tee asju mitte oma pead üksi nokitse oma loomingud kuskil nurgas teha, vaid et selline tiimitöö on sinu jaoks. Siis number 2 on siis lahustumine valgusesse. See kaardilugemine võiks eriti hästi sobida neile, kelle igapäevaseks tööks on olnud näiteks tervendamine, inimeste kõrgemasse sageduse aitamine, näiteks massaaž, reigipraktikud, energiatöötajad, mis iganes valdkonnas, kes siin on access bars ja nii edasi.
ja võimalik, et ka siin taroo lugemiste tegijad, kes siis inimesi aitavad valgusesse, mitte ei hirmuta neid oma lugudega, vaid keskenduvad lahenduse energiatele. Ja need inimesed, kes tunnevad, et nad on oma perekonnas ka sellised suured valguse majakad ja teiste edasi aitajad, võibolla ka psühholoog, psühhiaater, õpetaja. Esnaga, kui sa tunned ühendatust pakiga number 2, siis see lugemine on sulle. Ja lugemine number 3 kannab siis nimetust vereingel ja see lugemine on nendele inimestele eelkõige, kellel on tunne, et neil on olnud kas tervise pärast nii suur mure või on olnud teema üleüldse nagu ellu jäämine, kui selline on nagu teemaks olnud tugevalt või on mingid tugevad füüsilised väljakutsed või on mingisugused suured, ütleme siis kehalised teemad, mis on jäänud lahendamata või tegeled just nimelt sellise enda puhastamisega praegu hästi tugevalt. Okei, ja lähemegi siis kaardilugemiste juurde. Number 1, sina, kes sa valisid siis püha hingeõdede kaardi, nagu ma siin sissejuhatuses mainisin, siis see võikski olla sobilik neile, kes armastavad teha koos asju, teha näiteks naiste ringe või meeste ringe, kes siin mehed kuulamas või teha nagu koos teiste mõtte ja hingekaaslastega enda kogemusi, siis vaatame, mis see on, mis sinu hing parasjagu ütleb sinu valikute kohta. Kosmiline vikerkaar. Katsu leida üles kullapott. Aksepteeri rõõmu. Ehk mine vikerkaare alguses, see öeldakse, et vikerkaare alguses on kullapott. Ja minu jaoks see on selline nagu sümbol, eks ole, mis see vikerkaare algus on, et tegelikult meie kõikide sees voolavad tšakrad. Tšakrate läbi energia, tšakrate värvid tegelikult ongi vikerkaare värvid, et selline valguse prisma murdumine toimub ka meie enda füüsilises kehas. Ja kus see alguse saab, ma ütleks, et see saab ju alguse loomulikult algallikast ja algallikast, kus see on, see on sinu enda süda. Ehk siis soovitus on see, et kui sa südame järgi teed ja kui te lähete südamete kohaselt ja sa enda mees energial ehk enda ratsionaalsel meelel lased liikuda selle maagilise juhatusega kaasa, siis päris kindlasti suur küllus ja rikkus ees saab oodata. Kui sa tunned, et sa vajaksid sellel teekonnal toetust ja abi ja arusaamist, kuidas need blokke vabastada näiteks, et sa tajud, et sinu elus on ikkagi mingid piirangud, blokeeringud, raskused, siis ma soovitaksin sul tulla õppima ka külluse koolitusele minu koduleheküljelt või saad tulla ja tellida endale ka külluse raamatu, kus ma spetsiaalselt siis nende samade küllust ja rikkusblokkide vabastamiseks olen loonud spetsiaalsed taotluspalved, mille läbi sina saad ennast häälestada ja just kui tervendus, see on sinna tuua kiirelt tagasi enda külluse olemusega kooskõlla, sest meie kõikide olemus on küllus. Algne olemus on küllus ja rikkus. Ja vaatame, mida siis külluse kaardid soovitavad. Esiteks tuleb siis sulle teadmine, et selleks, et raha energiat ligi tõmmata, sulle ei pea endal raha olema. Ja teiseks on sulle soovitus arendada oskust juhtida oma mõtteid. Ja ma tunnen, et selle raamatu lugemisest sulle võib väga suur kasu olla, sest see külluse raamat ei ole mitte lihtsalt, et nüüd küsime häid asju, vaid need on tõesti tervendussensid, et need blokid vabastada endast, need tuumblokid, mis on inimesi hoidnud sellises vaesusteadvuses, mida me oleme paratamatult ilmselt oma kodudestki kaasa saanud ja õppinud, kuna meie juured, meie alg olemus, kus me oleme eelmistes kehastustes olnud või kus me oleme siis oma suguvõsa karma poolest olnud, on üsna pimedad ajad olnud. Okei, loen sulle need sõnumid. Kõige väärtuslikum oskus, mida sa arendada saaksid, on oskus suunata oma mõtteid oma soovide poole,
hinnata vilunult kiiresti kõiki olukordi ja teha kiire järeldus. Mis on see, mida sa kõige rohkem soovid? Ja siis sellele jäägitult keskenduda. Teadlik mõtete suunamine nii, et see toodab tulemusi, mida ei saa ainult tegutsemisest lähtuvate tulemustega võrreldagi, on oluline oskus. Ja teine kaart. Sul ei pea olema raha, et seda ligi tõmmata. Ent sa ei saa tõmmata raha, kui sa tunned end vaesena. Et asjad saaksid paremaks minna, pead sa leidma võimalusi parendamaks oma enesetunnet siin ja praegu. Vähenda oma tähelepanu sellele, mis on valesti ja hakka jutustama lugu, mis toetub sellele, mida sa tahad, mitte sellele, mis parasjagu toimub. Siis muutuvad sinu võnked, nihkub külge tõmbepunkt ja sa saad teistsuguseid tulemusi. Ma ütleksin niimoodi, et sul võib väga suur abi olla praegu, et kogu oma meeskonnaga hakkate ennast häälestama ja tervendama seda sama külluse rikkus teadvuse teemat, mitte lihtsalt ei lükka varbaga seda asja vaiba alla, vaid hakkate suhtlema, teete näiteks sellised unistamise koosolemisi ja väestate teine teist. Üks väga hea harjutus, mida ma jagaksin siin juures, on see, et seda sa saad teha näiteks oma sõbrannaga, oma koostööpartneritega või ükskõik jällega sa tunned, et sa tahaksid seda teha. Et siis võite kas või võtta mingi liivakella või stopperi kõrvale ja lepite selliselt kokku. Et kõigepealt räägib üks inimene 5 minutit täpselt sellisest elust, mida ta tegelikult elada tahaks. Mitte see, mida ta praegu elab või kui praegu juba eladki sellist elu, nagu sa tahad, siis räägid praegusest. Aga mitte ei räägi seda, et mul on nii raske, mul on nii kahju, vaid räägid sellest. Mul läheb elus nii hästi, mulle meeldib, kuidas ma olen täielikus edulaines, minu elus on küllus rikkus rõõm kõikides eluvaldkondades ja nii edasi. Ehk siis inimene räägib konkreetselt sellest, kuidas ta soovib, et tema elu oleks selline unistamine 5 minutit. Ja siis räägib teine inimene 5 minutit ja kui teete suuremas gruppis, siis saavad kõik selliselt jagada. Ja siis võite teha koos ka näiteks reiki seanssi või mediteerida. Täiesti oluline on peale seda protsessiga lõõgastuda, sest selle lõõgastumise ajal sinu DNA ja sinu raku ja sinu keha teadvus hakkabki sellesse kogemuse häälestuma. Ja kes tahab, tulge kuulake minu koduleheküljel, on ka igal nädalal spetsiaalsed meditatsioonid selleks, et sina saaksid ennast häälestada enda kõrgema potentsiaaliga kooskõlla. Absoluutselt kõik seansid on täpselt selle jaoks, et sa saaksid enda väega kontakti. Mina ei tee teie eest teie asju korda, mina lihtsalt annan teile õnge ja te saate ise need kalad väga hästi kätte, mina usun teisse ja ma usun sellesse, et siin on väga hea ja tugev energia selles gruppis, selles grupp number 1, kes valis, siin on väga hea energia, siin on väga tugev potentsiaal, aga ma näen seda, et on tarvis seda potentsiaali hakata kasutama, mitte enda vähendamiseks ja pidurdamiseks, vaid tegelikult selleks, mida sa tegelikult tahad ja soovid. Ja kui on sellised suured traumad läbielamised, siis see ei tähenda seda, et sa neid kunagi ja kuskile jagaks, vaid siis on vaja minna teraapiasse, käid nõustaja juures, käid terapeudi juures, käid psühholoogi juures, õpid näiteks maagilise reiki internetikoolitusel ja sa õpid enda madalamaid energiad ümber transformeerima, transmuteerima ennast toetavaks ja jõustavaks elu jõuks. Ära jäta ennast hätta, aga selles koostöövormis on tarvis, kui ta kokku saate, on tarvis seda, et indiviidid omavahel oskavad hoida kõrget sagedust ja keskenduda sellele. See on selline külluse võti praegu. Loodan, et said siit kaardi lugemisest ühtest kasulikku, võtan teile kohe boonuskaardi koheselt. Aga enne siis 1000 tänu, kes jätavad siia videole ka like, enda kommentaariks, näiteks punase südame, et oled nõus avama oma südame uuele külluse ja rikkuse voole ja suureid tähka kõikidele, kes on tulnud minu kanali VIP-liikmeks, et näha kuulda videosid varem kui teised ja toetada minu tegevust. Ma olen teile südamest tänulik, et saan teha seda, mida armastan. Boonuskaardiks tuleb siis öösõit. Eks siis selle öine reisimine. See võib tõesti tähendada, et mõned inimesed siin lause lähevadki reisile, aga see võib ka tähistada seda, et öösiti läbi oma unenägude sa saad tegelikult
väga sügavat ühendust enda kõrgema tarkusega, enda meisterlikusega ja sa käid oma unenägudes õppimas nagu unenäoklassides, unenäo tervendusklassides. Ja kes tahab nende teemade kohta tulla õppima, siis saate tulla ka teadliku unenägemise e-koolitusele, mille algusaja leiad minu koduleheküljelt ja veel palju põnevaid e-koolitusi. Meditatsioone on sind ootamas, nii et pane kirja oma unenäod, tee taotlus, et sa mäletaksid ja tee taotlus, et sa laeksid öösiti alla endale just selle küllus rikkusteadvuse oskuse omaduse, mida sinu hing parasjagu siin kehastuses vajamas on. Sellised sõnumid praegu, kullake, õnnistused ja kohtumisteni järgmistel kordadel. Mingu kõik väga hästi! Tere armas teise kaardi gruppi valija! Sina, kes sa valisid sellise kauni, võimsa valguse kaardi valgusesse sulandumine, ma tunnen, et sinu elumissioon on väga-väga võimsalt juba lahti rullunud suure tõenäosusega. Sa oled ise, kes juba õpetaja, praktik, mingil tasandil sa juba taipad seda, mis on elus tegelikult oluline. Et me ei ole siin selleks, et mingi kopikat taga ajada, ega selleks, et mingis mõttes kellestki üle olla. Me oleme kõik siin ühtse missiooniga selleks, et inimesed, kes alles ajavad neid väliseid illusioone taga, tuleksid enda sees ära tundmisesse, mis tegelikult oluline ja tähtis on ja tuleksid enda vaimse arengu teele ja avaksid enda südame, sest et südames on selline õndsus ja kergus ja lihtsus ja rõõm ja vabadus ja ilu ja taeva riik tõesti. Et kui sina oled sellises kohas ennast ära tunnud, esiteks ma tahan siin tohutult tänada sellest, et sa oled sellise mõnes mõttes tänamate töö võtnud, sest et väga paljud inimesed, kes veel ei ole selle valgusega kontakti sise enda sees, ei saa absoluutselt aru, mida sa teed ja võibolla oled ka elus palju nagu tänitada ja õiendada saanud, et mis lolli lille lapse juttu sina ajad. Et sa oled vastu pidanud, ei täh sulle selle eest, ei täh, et sa oled viitsinud, ei täh, et sa oled suutnud. Ja kui sa ei ole nii suuri väljakutseid pidanud läbi kogemas, mul on sinule eriti hea meel, et sul on see asi lihtsamalt läinud. Aga omast kogemusest võin öelda seda, et no, see on hästi tänamatu ülesene mõnes mõttes. Ja need inimesed muidugi, kes on selle valguse lõpuks endas üles leidnud, siis see tänu on lõpmatu ja see on hästi ilus, nii et see on selline nagu üsna suur tuaalsuste mäng. Mängida selle teadmatusega, kutsuda teadmatus tantsule ja öelda, et teadmatus, tahad, ma näitan sulle, et tegelikult sa oled teadlikus, sa oled puhas teadus, et selline suur vabanemine toimub. Ma tunnen ise enda puhul selle kaardigruppiga hästi suurt ühendetust ja ma olen ka väga huvitatud, mis siit alt tulla võib. Et aitäh sulle, kallis valguse meeskonna liige, kes sa siia planeedil oled aidanud nii palju uud valgust tuua, seda esiteks. Aga siis esimene kaart üksarvikutelt on siis violetne leek. Ärata kosmiline teemant violet leek. Katsu kõik sellega ümbritseda ja täita, mis ei ole tundunud puhta armastusena. Väga-väga ilus. Ja see on soovitus selles suhtes ka, et luua endale nagu tugevam kaitse. Selles suhtes, et täitsa võimalik, et paljud inimesed on näiteks kadedad või vihased, et miks sellise asjast üldse raha küsitakse, näiteks oled reiki praktik, et miks ei tehta kõike tasuta? Jah, miks meile poes ei anta leiba tasuta, on ju? See on ju elementaarne, kõik inimesed peavad süüa saama, miks süüa tasuta ei anta, on ju? Mina olen olnud, et reiki energia on tasuta, aga minu aeg maksab, sest et kuidagi ma pean oma eluolu seadistama, on ju? Et see oli võibolla varasematel aastatel mul selline suurem teema, kus ma ise võibolla olin ebakindlam. Nüüd ma tean seda, kui hea on väärtustada ennast ja kui palju inimesed siis väärtustavad rohkem, kui me seda teeme, mida me teeme ja väärtustame ise oma tegevust. Ja mina olen oma tegevused jaotanud selliselt, et on tasuta asjad, näiteks need kaardilugemised tasuta väga palju siin YouTube'is ja on tasulised, et kes siis tahab annetada, meditatsioonid, kes tahab annetada, on ju, koolitused. Koolitustele on saanud tulla ka inimesed, kes ei üldse rahaliselt ei panusta, näiteks aitavad mingid asju teha. Nii et igaüks saab ise nagu seadistada, et kuidas tema oma külluse asjad seab. Mina tunnen, et see sinu või meie külluse teekonna üks võtmetest on see, et me ärkame
ja märkame, kui me oleme läinud jälle madalamatesse energiatesse, et see märkamine, see on hästi oluline selleks, et kui me tuleme sellesse vaesusteadvuse mustrisse, aga mul veel ei ole ja miks mul ei ole ja mul võiks juba rohkem olla, et ma saaks paremini pakkuda inimestele asju ja siis oleks palju lahedam ja mõtle, mis saasta maailmas trükitakse ja mina pean siin raamatute trükkimiseks nii palju nagu vaeva nägema ja trükikojad toetavad jumal teab, mis opakirjandust. Pardon, excuse my French on ju, ma ei taha kedagi alvustada, aga te saate aru sellest mõttelaadist, mis võib üles kerkida. Ehk siis selline puuduse tunne ja ma tunnen, et see kaart, see ükssarvikute kaart tuletabki meile väga selgelt meelde seda, et nii kui sa neid energiaid taju, siis teadvust, et see ei ole sinu energia, see ei ole sinule omane energia ümbritse selle teemantvalgus leegiga ja keskendu sellele, et algallikas annab kõike seda, milleks me valmis oleme. Midagi on vaja võibolla teha, midagi on vaja ette võtta. Minul olin näiteks raamatute käsikirjad aastaid valmis. Mul on siin mitu trükkimata raamatut ja ma tundsin, et ma ei taha kellegi käest laenu võtta. Üks trükkikoda ütles, et me tahame trükkida su raamatut ja siis nad olid järele mõelnud, ütles, et ma ei tea, te ei ole ikka piisavalt kuulus, et mine tea, äkki ei osteta piisavalt. Ja siis ma sain aru, et okei, universum lükkab mind oma rajale. Ja ma otsustasin, nii mina laenu ei võta, ma lihtsalt teen nii palju kursuseid, ma teen nii palju asju, et ma saan selle raha kokku, et ma lihtsalt taotlen, et siis kui universum on valmis, siis mina saan ka need raamatud välja anda ja praegu see aeg siis ongi kätte jõudnud, praegu siis ka külluse raamat on mul siin viimast ringi ülevaatamisel ja eile just väga võimsalt said sinna veel nii peened kanaldused, et inimesed, kes tunnevad neid vaesusteadvuse blokke, saaksid tulla tagasi küllusteadvusesse. Et tahan sulle siin kallist teise gruppi kuulaja vaataja siis südamele panna, et sageli need asjad, mida me kogeme, nii-öelda need vaesuspuudus raskuse tunded, ei ole mitte selleks, et sa oleksid seal istuksid vaesuses, vaid et sa transformeeriksid need energiad läbi oma hingetärkuse. Kes selle teise gruppi valis, suure tõenäosusega oled juba üsna ärkvel, oled üsna teadvel, väga-väga ärkvel. Sellest, et me oleme siin, et aidata kogu inimkonnal tõusta kõrgemasse sagedusse. Me oleme siin, et aidata tõusta enda teadvusel puhtesse õntsusesse, paradiisi teadvusesse tagasi. Ja selleks, et seda teha, ongi meil vaja, et me näeme neid blokke ja me aitame inimestel neist läbi tulla. Kõikidel inimestel, kes seda oma hingeteel valivad, aitame tulla mõistuses südamesse, ehk siis puudusteadvusest küllusesse. Ja need blokid, mis su elus on, ei ole sulle takistuseks, need on sinu ehitusblokid. Tänu millele sa saad ehitada seda missiooni, miks sa siin oled. Näiteks mina kogesin puudustundeid, siis hakkasin neid taotlusi looma. Ma olen seda puudusteadvuse uurimist teinud sellest ajast saadik, kui ma üleüldse hakkasin energiatöödega tegelema, sest see on minu jaoks nii põnev teema. Miks inimesed on otsustanud minna südame vastu? Ja siis ma hakkasin seda uurima ja universum näitas mulle väga hästi, et see ongi üks minu elumissioon, on näha ära, kus inimesed takerdunud on. See on mul ka maiade kalendri kohaselt ja väga paljude astroloogiliste seisude kohaselt minu eri võime. Ma näen ära selle, mida inimene ise ei näe. Ma tajun ära, mis tundeid inimesed ise endas alla suruvad, mida nad isegi endale veel ei tunnista. Mis on teinud muidugi minu suhtlemised inimestega keeruliseks, sest inimesed sageli ei taha tunnistada, mis nendega toimub, aga siis ma saingi aru, et mul tuleb suhelda nende inimestega, kes tahavad mind ära kuulata. Ja mul on tunne, et sul on sarnane koht, et sa tegelikult näed inimeste neid blokke, sa tajud, sa mõistad. Ja see ei ole nüüd selleks, et sa kedagi siis kritiseeriksid ja neile hinnangud peale looksid, vaid selleks, et kui keegi tuleb sinu juurde abi tahtma, siis sa oskad teda aidata, sa oskad teda edasi juhatada. Ja see ongi sinu tee, see on meie tee. Number 2, kes valisid selle gruppi, see on meie tee. Ja soovitus tuleb siis meie gruppile järgmine. Võtame kõigepealt lühidalt. Ma loon ise omale rõõmu pakkuva elukutse. Ooja. Mida ja miks ma tahan? Ja loen siis pikemalt.
kui sinu peamine ülesanne on teha tööd, tehes rõõmu, kui sinu peamine ülesanne on tööd tehes rõõmu tunda, joondud sa oma kavatsuste triaadiga, vabaduse, arengu ja rõõmuga, kiiresti ja takistusteta. Vaata oma elukutsele kui ühele rõõmsale kogemusele. Sa ei loo ega vii ellu seda, mida keegi teine on loonud, ega kogu asju. Sa oled ise looja ja sa lood rõõmsaid elukogemusi. See on sinu missioon. See on sinu otsing. Selleks oled sa siin. Just nimelt, ma tunnenki, et selline väga iseseisev, väga eluteadlik, väga elutark energia, mis siin kohal on, aga võimalik jah, et oleks vaja rohkem ikkagi teadvustada seda, et need blokid, mis su elus on, ei ole isiklikud, vaid selleks, et sa kasutaksid neid ehitusblokkidena, et aidata kogu inimkonnal tõusta sellest august kõrgemale, ronida redeliga välja sellest hirmu maailmast, võime siis niimoodi nimetada. Ja siis kaart number 13, väga elus number ka, aga võimas üles tõusnud meistritega suhtlemise number. Ja minu arust illustratsioongi räägib väga ilusti sellest, et oled enda kõrgema mina väga kaunis peegeldus siin planeedil juba. Oled enda tõelises suures väes, aga nüüd on vaja aru saada, et mida ja miks sa siis nüüd edasi tahad luua. Mõistes, mida sa ei taha ning küsides endalt, mis see on, mida ma tegelikult tahan, hakkad sa järgjärgult rääkima oma uut lugu ja liikuma oluliselt parema külgetõmbepunkti poole. Tead sa saad seda, mida mõtled, kas tahad seda või mitte, sest külgetõmbeseadus on eksimatult järjepidev. Seega ei räägi sa kunagi ainult sellest, mis on praegu. Sa lood praegu oma jutuga ka tuleviku kogemust. Imeline. No siin ma tajungi sellist nagu ärkavad võimsad manifesteerimise olemust. Ja kui ma kõiki neid kaarte koos tunnetan, siis ma ütleksin ühe märksõnana selle kohta. Usaldus. Usalda, et elu, mis sulle viskab, ei ole karistus mitte kunagi. Et see on sinu looja olemuse pühitsus, et sa õpiksid looma kõikidest kogemustest seda, mida sa tegelikult tahad. Ehk siis loome energia tuleb ka tööle panna. Loome energia on meie tunded, sensuaalsus, seksuaalsus, intiimsus, lähedus, avarus, kõikidel elutasanditel. Mina ei usu sellest, et kui sa mingit energiat alla surud, siis sa saad valgustunuks. Selleks, et olla täielikult valgustunud, on vaja vastu võtta ka enda püha seksuaalsuse olemus, kes tahab siis sellel teemal e-koolitus on minu koduleheküljel ootamas, sobilik nii vallalistele kui paaridele. Need energiaharjutused on lihtsad, aga väga tõhusad, kui need järjepidevalt kasutada. Ja lisaks siis ka väga sügav arusaamine oma partneri valikust üldse, millest praktiliselt mitte keegi ei räägi sellest, kuidas oma partnerit üldse valida. Et see on tegelikult üks kõige olulisemaid asju, sest kui sa valid vale partneri, siis need seiklused võivad olla lõpmatud. Ja kes ütleb, no ei ole ju vale, et on ju õppetunnid, siis tegelikult sa ei pea enam omal nahal raskeid õppetunde läbi tegema. Sa võid võtta universumist tarkuse ka ilma nende matsude ja natsude saamised, mis muidu suhetes võivad üles kerkida. Ehk siis väga ilus, väga võimas grupp, aitäh teile kuulamast, vaatamast, aitäh kõikidele ka laikijatele. Jätke kaks südant, kes teist gruppi kuulasid, võtan kohe boonuskaardi siia veel lisaks. Ja 1000 tänu ka kõikidele minu kanali vippidele, kes te minu tegevust toetate. Olen teile südamest tänulik, see kõik on mulle praegu väga-väga suureks abiks, et saaksin teie jaoks luua uusi põnevaid kogemusi. Ja tuleb siis veel boonuskaardiks jälgija. Katsu olukordi vaadelda just kui kõrvalt vaatajana, et enda elu jälgida ka rohkem sellise kotka pilguga kõrgemalt, tõusta just kui maapinna kohale, eriti kui on sellised keerulisemad kohad, siis tõuse mõttes enda tunnetuses, tõuse planeedi kohale 50 meetri kõrgusele ja vaata siis,
sa juba siis hakkad nägema ja tajuma hoopis teistsugust pilti, kus sa ei ole enam nii-öelda kogeja, vaid sa oled selle kogemuse vaatleja. See võib sind elus väga palju aidata. Tuhat tänu sulle, soovin sulle imelist külluslikku teed. Oled tere tulnud tulema ka külluse koolitusele ja tellima ka külluse raamatud, kes tahaks sellist enese tervenduse abilist, sellist toetajat, inspiratsiooni, et kasutada kasvõi oma klientidega töös. Ja soovin teile südamest kõike head ja kohtumisteni järgmistel kordadel. Tere tulemast, kallis grupp number 3 valija. Sina valisid sellise gruppi nagu seda on vereingel. Väga kaunis illustratsioon, need põhiillustratsioonid on siis ruumi kaardipakist. Näitan teile seda kaanepilti ka, kui keegi tunneb, et tahab endale tellida Alana Fairchildi kaardid. Tal on üldse väga ilusad kaardid ja teeme Alana loal siis ma ka neid kaarte teiga olen jaganud ka oma sotsiaalmeedias. Vereingel, see väga võimas sõnumitooja räägib sellest, et sulle elu annab juurde päevi. Kes on siin muretsenud oma tervise pärast, oma elu pärast, siis tead, et elu tuleb edukas ja pikk, aga selleks on vaja midagi oma elust vabaks anda. Ehk siis toimub vahetus. Sina annad midagi vabaks ja selle asemel sinu elu kvaliteet ja elu pikkus siis ka suureneb. Mis asi see on, mida sa pead vabaks andma? Seda saab igaüks muidugi ise tunnetada. Mina tunnen, et see on väga paljudel inimestel negatiivsus, hirmud, läbikäitumine ja enda sisetunde vastu minemine. Mõned jaoks see võib tähistada, aga see ei ole kõik. Kes seda tunneb, et nii on, siis nii on ja kes ei tunne, et nii ei ole, kui tunneb, et nii ei ole, siis ei ole. Osadel inimestel on siin vaja täiesti oma perekonnaga suhtlemine ümber teha. Mitte enam rohkem selle elukaaslasega koos olla või ühesõnaga mürgiste inimestega suhtlemisele piir peale. Sest praegu sinu keha annab häire kella. Ja vaatame, mis on sinu külluse sõnum praegusel hetkel sulle. Et ilmselt sa oled olnud sellises, elu on sul aja maha aidanud võtta või oled praegu sellises kohas, kus sa oled pidanud olema rohkem oma ette, oled isoleeritud olnud. See on sinu ärkamisaeg, valguskookon. Et sul ongi siis soovitus, et nii kaua kui sa ei tea, mida teha, siis puhka. Ja katsu endasse tuua rohkem terviklikkuse teadlikkust. Soovitaksin sul tulla õppima ka maagilise reiki interneti koolitusele, kes seda veel teinud ei ole. Et aidata endal transformatsioonil uude energiasse võimalikult sujuvalt kulgeda. Sest praegu, mis on oht, on see, et sa jääd sellesse hädaoru loosse kinni ja räägid muudkui sellesse, kui raske sul on, kui paha, kuidas su keha on nii ja ja kõik on nii halvasti. Aga tegelikult tänu sellele, et sina ei saa praegu ringi tormata või et sul on teatav pidur peale pandud, oled sa lõpetanud asjade tegemise, mis ei ole sinu hinge tee, mis ei ole sinu tarma. Tarma ongi siis sinu elu ülesane, mida sa oled enne siia kehastumist valinud. Ehk siis täna seda pidurdavat kogemust, kui see on olnud või kui see sinu elu on praegu tulemas ja teha, et see teenib tegelikult seda, et sa ärkaksid enda tõelisele olemusel üles. Külluse kaardid. Iga minu räägitud lugu tõmbab võnkelist kaaslast. Ma tahan olla oma sooviga harmoonias. Iga mõeldud sõna, iga mõte võngub oma sagedusel ja tänu võimsale külge tõmbe seadusele, sarnane tõmbab sarnast, tõmbab see mõte teist. Sarnase võnkega mõtet. Nüüd need kombineeritud mõtted võnguvad kõrgemal sagedusel ning külge tõmbe seaduse kohaselt tõmbavad nad ligi ka järgmise mõtte, kuni nende jõud on nii suur, et nad saavad tõmmata ligi päris elu olukorra või teostuda. Ehk siis sa õpid sellest manifesteerimist hetkel, ma tunnen, et kui sa räägid haigusest ja raskusest, siis sa jääd veel haigemaks ja sul hakkab veel raskem, kui sa hakkad rääkima sellest,
mis on võimalik, kuidas terveneda, keskendud sellele versioonile endast, kes on õnnelik ja terve, siis sa hakkad seda versiooni ise endast looma ja manifesteerima. Alati, kui sa tunned negatiivseid emotsioone, peatu ja ütle, siin on midagi olulist, muidu ma ei tunneks end halvasti, mis see on, mida ma tahan, ja siis keskendu sellele, mida sa tahad. Sel hetkel, mil sa keskendud sellele, mida sa tahad, negatiivne külgetõmme peatub ja sel hetkel, mil negatiivne külgetõmme peatub, algab positiivne külgetõmme. Just siis vaheldub halb tunne hea tundega. See ongi ümberpööramise protsess. Sinu elus toimub väga suur transformatsioon ja pööre. Ja pööre seisnebki selles, et sa tuled raskuse lugudest, selles, et sa lihtsalt ei keskendu neile enam. Sa ei anna neile jõudu juurde, sa õpid lõdvestuma, väga suurt abi võid sa saada reiki praktikast, meditatsioonide kuulamisest. Näiteks tule minu koduleheküljel on üleval igal nädalal spetsiaalselt selle ajastuga kõige kokku sobivamad meditatsioonid, et sa saaksid ennast häälestada uue aja energiaga kooskõlla elama. Sul on vaja aru saada, et sinu senine elu, nii nagu sa seda varem elasid, on läbi. Ja selleks, et sa saaksid uud moodi elada, on sul vaja lõpetada vana moodi asjade tegemine ära. Lihtsalt praegu selline külluse sõnum ja vaatame, mida siis, kuhu siis elu sind viib, kullakene, kuhu sa oled teel. Oled aru saamas sellest, et kõik on oma vahel ühenduses ja nii nagu sa ütled, nii sinu elu minema hakkab. Abrakadabra otse tõlkes tähendabki, et nii nagu ma ütlen, nii reaalsus on. Et sa õpid enda sõna maagiat, enda sõna väge kasutama. Ja kes tahab siis külluse teemalist abi, inspiratsiooni ja juhatust, siis väga sügavate ja tõhusate küllusteadvuse palvete, ma ütleks isegi õpik on minu koduleheküljel praegu ettetellimisel olemas, mille nimeks on meie külluse rada. Sarnaselt raamatule soovin õnne ja täna mu elu parim päev sarnaselt nendele raamatutele. See raamat koosneb taotluspalvetest. Seekordne raamat on siis spetsiaalselt selleks, et vabastada endast vaesusteadvuse blokid ja häälestuda uude kõrgesse küllusteadvuse sagedusse. Et inimesed sageli ei kogegi küllusteadvust, kuna nad on jäänud uskuma asju, mis ei ole tegelikult tõde, mida me oleme saanud kaasa oma lapsepõlvest ja tänu nendele lapsepõlve negatiivsetele mustritele ongi inimesed pigem jäävad haigeks, kui muudavad neid mustrid, mida nende ema isa neile kunagi sisse söötsid või mis tuli meediast või kust iganes ühisväljas olid sellised ebaterved uskumused. Nüüd tuleb need uskumused lasta langeda nagu sügisesed lehed puult. Lihtsalt minema kukkuda, et see ei ole enam tõde, see ei pea olema enam sinu tõde. Sinu ülesanne on sirutuda täielikult enda kõrgema potentsiaaliga kooskõlla elama tähtedeni välja. Me kõik väärime armastust, küllust, rikkust, rõõmu, raha ja siin planeedil on täielikult olemas need ressursid, et me kõik selles elada saaksime. Aga küsimus on selles, kuidas inimesed oma olemasolevaid ressursse kasutavad. Mida rohkem inimesi tulevad südamesse elama, seda kiiremini kogu planeet ärkab. Ehk siis, kui me ei saa vaielda inimestega, kes praegu istuvad lips ees, pintsak seljas ja karjuvad meile ülevalt alla, kuidas me oleme lollid ja nemad teavad paremini, kuidas siin meie riigis ja meie planeedil peavad asjad käima. Need inimesed on hirmunud inimesed. Nad teevad asju, sest nad on hirmul. Nad tahavad raha, sest nad on hirmul, mis nende lastest saab, kuhu nad lapsed lähevad kooli. Hirmunud inimestega vaidlemine on mõtetu. Täiesti mõtetu. Aga mida me saame teha, kui me ise mediteerime, tuleme südamesse ja lubame oma südame valgusel ärgata? Kui teatav protsent inimesi siin planeedil selle protsessi läbi teeb ja see on meil väga lähedal juba muuses, see on väga-väga lähedal. Tuleb isegi, et see on päevade küsimus, et me hakkame nägema tohutuid läbimurdeid, aga see sõltub iga indiviidi häälestatusest. Kui sina oled häälestunud südamele, hakkad nägema seda, kuidas maailmas hakkavad asjad minema läbi südame, hakkavad käima läbi südame. Minu reaalsuses juba väga paljud inimesed elavad nii. Väga paljud. Ja ma kutsun kõiki sellesse kokemusse, kes vähegi tahab osa saada tõelisest valgustatuse läbi murdest,
siis praegu on see võimalus. Ja ma tunnen, et sinu keha tarkus ongi sinu jaoks sellise väikse häire kella või probleemi üles seadnud, et sa maha rahuneksid ja õpiksid nägema, et sinu elu läheb sinna suunas, kuhu sa tõmbad. Palun pange tähele, see on hästi oluline koht, väga oluline koht. Sinu elu laevuke läheb sinna, kuhu sa tõmbad. Kui tõmbad karidele, läheb sinu elu karidele. Sest sa õpid manifesteerima, sinu sõna on seaduseks. Kui sa ütled, see sõbranna jätabki mind maha ja kõik läheb nii raskelt, siis palu väga sa manifesteerid selle. Sinu sõbranna hing, kuna ta armastab sind nii sügavalt, siis ta jätabki sind maha selleks, et sa saaksid aru, et sa lood oma sõnaga. Sina lood oma sõnaga. Ja kui sa otsustad, et sinu elu laevuke läheb mööda armastuse rada, sa hakkad palvetama, küsima, tegema taotlusi, hoiad ennast avatuna sellele, et kõik võib minna palju paremini, kui sa oled arvanud, siis saab ka täpselt nii minna. Ja sa hakkad nägema, ma tunnen niimoodi lähema 2 kuu jooksul, sa näed väga täpselt ära, kuidas sinu sõna loob. Sest loore võetakse järjest vähemaks, varem kaitseinglid kaitsesid meid. Me rääkisime, ajasime suurt, jumal teab, mis putru välja. Ja kaitseinglid ei lasnud sellel pudrul tõeks saada, sest et see ei olnud sõbralik, see ei olnud eetiline. Nüüd aga kaitseinglid näevad, te olete juba õppinud, siin planeedil on nii palju teadmisi selle kohta, kuidas oma sõnaga luua, kuidas teha taotlus, kuidas otsustada, kuidas edasi liikuda, kuidas keskenduda, te juba oskate. Nagu lapsed, alguses kogu aeg hoiad traksist kinni, et ümber ei kuku. Aga ühel hetkel ta tõuseb püsti. Oi, ta oskab juba püsti seista. Nüüd õpime kõndima. Ei saa kogu aeg tast kinni hoida. Lapsel peab laskma ise kõndida, ise kukkuda. Ja praegu on see koht, kus sinul lastakse ise kõndida. Ja kui vaja kukud, ja siis tõuseb püsti, kui valid. Ja kui ei vali, siis valid nii nagu sina valid, on ju, aga me kõik oleme kukkunud lapsepõlve, midagi ei ole teha. Niimoodi õppisime kõndima, tasakaalu hoidma. Nüüd õpid sina vaimselt püsti seisma. Ja esimesi sammusid tegema. Oma päi, ise juhid oma elu laevukest. Kuhu suunda sa juhid, see on sinu valida. Mina soovin sulle südamest õnnistusi ja kõike head ja mingu sul elus kõik väga hästi. Aitäh kõikidele, kes seda kaardi lugemist vaatasid. Loodan, et saitasid tühtest kasulikku. Soovin teile imelist nädalat. Aitäh, kui te jätate siia alla ka 3 südant, et vaatasite 3. lugemist. 1000 tänu ka kõikidele, kes vajutsid like, subscribe ja kellukese märk. Tulite kanali jälgeks. Ja olete teretulnud tulema ka minu kanali VIP-liikmeks ja 1000 tänu, kes seda juba on ja minu tegevust toetavad. Boonuseks saate siis VIP-liikmetena näha kaardilugemisi enne kui teised ja näha ka selliseid lugemisi, mida tavakasutajad ei näegi. Soovin teile südamest kõike head ja seisame siis ikka püsti, on ju omadel jalgadel ja juhime laevad ikka õiges suunas, nii nagu süda seda tahab, eks ole. Kõike head!